Ncwadi kaEzekile, chapter number 37, from verse number 1. Thixo uthetha noEzekile, umthatha ambeke phezu kwentaba eyayigcwele amathambo omileyo, human bones that were very dry. Now uthi uEzekile la mathambo ayemaninzi kakhulu, and emaninzi nje, they were scattered, they were everywhere. Ayengaqundananga, ayekwindawo zonke. Now ithi iBhayibhile, uThixo ubuza uJeremiah, uthi Jeremiah, ngaba la mathambo angaphilana? Ithi iBhayibhile uJeremiah wawajonga la mathambo in his own mind and in his own thinking, nangokwendalo, nangokwe-knowledge yabantu, nangokwe-knowledge yasemhlabeni. These bones will never be dry, will never be alive again. Now uthi uJeremiah kuyiqonda loo nto ukuthi yena akazi, xa wabona lolu hlobo lamathambo ubona into ezomileyo ekungangeke kuphinde kubekho bomi. Uthi Thixo, ngoba wena wazi konke, uthi Thixo, ngoba wena wadala izulu lomhlaba nazo zonke izinto. Athi uJeremiah kuThixo, andazi mna, nguwe waziyo. Athi uThixo kuJeremiah, now Jeremiah, thetha, prophesy over these bones. Xelela la mathambo ukuthi mathambo ndini liveni ilizwi likaThixo. One thing I love about this scripture, akatsho uThixo ukuthi go around uxelela abantu abasesixekweni ukuthi phezu kwentaba kunamathambo omileyo. Akathi hamba ujikeleze uxelela abantu bokuhlala ukuthi amathambo omile entabeni. Uthi kodwa thetha nawo la mathambo, ngoba amathambo anga ayaliva ilizwi likaThixo. Don't come with your own understanding, don't come with your own logic. Understand the word of God, speak through the word. Suthetha ngeyakho indlela Jeremiah, suthetha ngolwazi lwakho, because olwakho ulwazi lolwasemhlabeni. I God, I know beyond the man. uThixo yithi mawavizwe, mawangavenyi into, but they need to listen to the word. uJeremiah xa ithetha nalamathambo uthi mathambo ndini sanuva mna kodwa ivani izwi likaThixo. I feel like saying this ekuseni over your life. You've been going through ezingxakini, zininzi izinto oganxeleke kuzo. There's a lot that you have been through. Kodwa ndizothi namhlanje, stop going around and talking about your situation. Stop going around and telling people so that they can feel shame for you. Don't go around uhamba uxelela abantu ukuthi unengxaki. Don't go around uhamba uxelela abantu ukuthi abantwana bakho abamameli. Don't go around uhamba uxelela abantu ukuthi abantwana bakho abaphangeli. Don't go around and tell people about your husband, but speak to the problem, speak to the dry bones. They have ears, and tell them that the word of God says, ubaxelela ukuthi ilizwi likaThixo lithi liveni ilizwi likaThixo. uthi uJeremiah kula mathambo ndini ivani izwi likaThixo, yivani ukuthetha kukaThixo, ivani ukutsho kukaThixo. Kunamandla ukutsho kukaThixo. uThixo uke wafika kuPeter, uPeter ebulale kubusuku bonke etha ngaloba akabambi santo. Ithi iBhayibhile wafika uYesu washumayela wabe seguqukela kuPeter wathi phose enzulwini. uthi uPeter, ndibulale kubusuku bonke ndizama lento uyithethayo, kanti akazi ukuthi iintlanzi zazingalivelakho ilizwi, kodwa kunelizwi elahlukileyo elithethayo ngoku. zazi intlanzi zeza kulanda webebulaleka kuyo, ngoba ilizwi likaThixo lingamandla, ilizwi likaThixo likukuphila. Thetha namathambo Jeremiah, uthi liveni ilizwi likaThixo. Ithi iBhayibhile uJeremiah waqala waprofeta phezu kwamathambo. You know the word prophet, it means that you speak something engekenzeki, you speak it to existence. Wayithetha yenzeka. You need to start prophesying over your life. Ezi zinto ufuna uzibone empilweni yakho zithethe, ezi zinto ufuna uzibone efamilini yakho zithethe, ezi zinto ufuna uzibone ebantwaneni bakho zithethe. Stop speaking bad about your children, stop speaking bad about your house,
Stop speaking bad about your job. Stop speaking bad about everything. Start speaking what you want to see. Lendo ithethayo, this thing that you are prophesying, it shall come to existence. Amathambo yomile, but uThixo profeta. In other words, thetha into ofuna uyibona. Do you want to see these bones alive? Now speak life to them. Profeta to these bones. Now ithi iBhayibhile waqala uJeremiah wathi mathambo nini liveni ilizwi likaThixo. Ithi iBhayibhile wathi sesathethe enjalo kwavakala noise in the middle of his prophecy. Kwavakala noise because when you start speaking life in your things, kuba khona noise that has come to your life to disturb you. Noise ezokuphazamisa khona ukuze uthule, noise ezokushukumisa khona ukuze uyeke lento uyenzayo. Ngizothi kuwe thetha uyeke, don't mind the noise. It is there to disturb you. Ithi iBhayibhile ukuya kwafika uYesu edlule Jericho kunendoda ehleli ngaphandle engaboniyo. Ithi heva ingxolo yamemeza yathi Yesu unyana kaDavide ndenzela inceba abantu bayingxolisa, because ingxolo izodisturb your plan. Ingxolo izodisturb your focus to God. Ingxolo izodisturb what you want from God. Ithi iBhayibhile wathi sathi uJeremiah kulamathambo ivaniswe yaqala ingxolo to disturb. But what I love about Jeremiah, the noise did not disturb him. He continued. What ivanile izwi likaThixo, ivana ukuthetha kaThixo. Ingxolo ayizuniphazamisa. Ndizothi kuwe sukuphazanyiswa zizinto ezenzekayo ebomini bakho. Don't allow them to disturb you. They are just a noise ethunyelwa ukukuphazamisa. And also something about the noise, because once you hear the noise, you must know izinto ziyahlangana. Things are coming together. Now don't stop praying, don't stop prophesying, because when you pray, people will start talking. Bathi naye ngokathandaza kangaka akhonto ilunga. You must know ukuthi izinto ziyahlangana. When you pray, when you prophesy, mamela, if you speak life to your children, uba uthi abantwana bami will change, abantwana bami bazaba yilento, I am telling you the noise will come. Bazawuqala uba wesi, baqale badlulise kwiqondo abebekulo. Ndizothi ku, it is just a noise. Don't run away from the noise. Don't get disturbed from the noise. God will keep on pushing. Keep on prophesying. Things will change. Izinto zizawutshintsha. As long as there is a noise, it means change is coming. As long as there is a noise, it means shifting is coming. Don't give up now. Pray until something happens. Ungaphazanyiswa ingxolo. Ingxolo izokushukumisa. Ingxolo izochaza ukuthi izinto ziyadibana. Yaqala ingxolo phezu kwentaba kanti amathamba ayahlangana, amathamba ayadibana. Kwenzeka isiprofetho sikaJeremiah. Ndizothi kuwe profeta over your husband, ephumile yashiya abantwana. Don't complain, but imemeze uthi myeni wami nobungekho, but uyabuya. Buyela endlini yakho, buyela kwakho. Profeta to your father ekushiyile umlande, ngoba lenxa kuzawuvakala ingxolo abengathi uba wese kanti izinto ziyahlangana. Ndizothi kuwe, don't give up now. Push until something happens. Pray until something happens. Prophesy what you want to see over your life. Start speaking life over your family. Start speaking life over your children. Ungayoyi ingxolo. uNkulunkulu anibusise.